Tanto si viven en la isla de Gran Canaria como si están aquí de turismo, ya sea por un crucero o se están alojando en un hotel, esta actividad que les muestro me parece muy conveniente. Parte muy cerquita de donde les deja los cruceros. Aquí está el muelle de cruceros y a solo unos pasos ya pueden comprar en esta cabina los tickets de forma física, aunque también pueden hacerlo de manera online y no es necesario imprimirlos. Basta con presentar el QR cuando vayas a embarcar. Tiene 2 salidas diarias, una a las 11 y otra a las 4, y la duración del trayecto es de 75 minutos. En el precio va incluida una bebida de bienvenida para refrescarse mientras tomamos el sol y surcamos la bahía de las Palmas de Gran Canaria. Es una actividad que no nos lleva mucho tiempo y resulta muy agradable, sobre todo teniendo en cuenta que la temperatura en la ciudad de las Palmas de Gran Canaria suele ser eternamente primaveral, por lo cual resultará un paseo muy agradable con el que podremos conocer desde otra perspectiva, con la vista desde el mar, esta ciudad de las Palmas de Gran Canaria. El coste de la actividad es de 20 euros para adultos a partir de 16 años, 10 euros para niños entre 5 y 15 y totalmente gratis hasta los 4 años. Sin embargo, si eres residente canario, tendrá un coste para los adultos de 10 euros. Pueden comprar los tickets con antelación en la página web o directamente a su llegada al muelle. Y si por cualquier motivo ya han comprado los tickets pero no van a poder hacer uso de ellos, tienen una política de cancelación totalmente gratis hasta 24 horas antes de la salida. Este barco consta de 2 plantas. En la planta baja encontramos asientos con mesas y ventanas sin cristales. Y en la planta alta, unos bancos donde podemos sentarnos cómodamente y también un pequeño solarium donde pueden caber unas 4 o 5 personas. Para más detalles no duden en visitar la página web de City Sightseeing, donde encontrarán las respuestas a cualquier tipo de preguntas que puedan tener. Sin duda es una oportunidad única si hacen escala o pasan unos días en la ciudad de conocerla desde otro punto de vista, de tomarse un respiro, una copita relajadamente en la cubierta de este maravilloso barco.